joint pain at arthritis, mag-artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Marahay na hapon po tabi sa gabos. Pirang alaw ko tanay nagsarabay-sabay ko yan eh. Arag po lakan pag grabe ang taririk sa luwas. Saday na iarabot kan oras. Day ko na aram ko, pirang aldaw ko yan. Saday ko aram sa direksyon pababalik digdi sa estasyon. Anyways, bukas na po ang Ibalong Festival 2026. Sobra sa duwang simana pong mga aktibidad. Ang nakalinyada po tabi dyan na pwede po indong bisitahon man. Asin atinderan kung kamo po anya on digdi sa Legazpi. Wala ko kuya namis kinahiling na wala ako kinadangog na may beer plus. Wala ko nahiling na mga medyo may mga baratilyo. Tapos, nasanay bagat ako kuya namis dati. Actually nasanay ako na pag ibang festival, lalo na kanya akong pa dyan kuya namis day pati gururong pag dyan so lumang Peñaranda Park. Igo talaga dyan, halos bilog na park, igo ki mga man iba-iba mga stalls. Tapos ang mga stalls saan kuya Nems, pwede mo man siyang mabakal dyan sa mga mall. Pero natatatak, kitang mga, ako especially kan estudyante ako. Dapat kuya Nems, kada itong festival na ito, may mababakal akong something. And digdi sa Ibalong Festival, ang sarap po sa mga aantabayan digdi. Ining sarong exhibit, ining pagsalingoy. Diyan po tabi iyan sa Museo de Legazpi. Diyan po iyan sa Old Albay District. Partikular na po sa, dyan baga sa ano na nga ni Kuya Nems ining building dyan, so sa irarong baga, so kay Konsehal Ranyola, Gregorian Mall. Yan po dyan ang Museo de Legazpi sa second floor po tabi. And sa Friday, that's August 14, bubuksan po tabi ang exhibit na iyan, pagsalingoy. Ipapahiling po tabi dyan itong mga agi-agi kan diocese kan Legazpi kung paano naging sarong diocese, kung sisa sa mga signifikanting mga persona na naging meet sa para po mabilog ang sarong diocese. And iba pa po itong mga mahihiling talaga nito sa sarong exhibit. Magpasilila ka mo dyan, alas 3 po nin pagkahapon. Dahil po tabi ang mismong mabukas dyan, si Alcalde Hisham Ismail, and of course, our very own Bishop Bong Ayona.Igi-imbitaran po ang kabos, lalo na itong ang mga eskwelahan kayo unan, dipisil na ang pagluwas-luwas kan mga estudyante ko yan dati nga ni ibaga, ang nanganganaan ko na sa puro practice, ang nanganganaan sa Ralakawan pag opening parade na. Iyo ang mga estudyante. Pero kanso, ipautom po bagaan bagong school calendar nila na bawal na. Di na nga ni Kuya Namis mabuwan ng wika na, wala pakiabiso sa mga nasa eskwelahan na, kaya parang nga so inido na suulog ngaya ki Filipiniana or any inspired ngayang costume kan mga ining sanay bagatan na nagbabarong, nagbabarot saya. Ngunan kaya, medyo day na kaya pwede ang disruption sa mga klase. Imagine, nagiulo ko na ako kuya Nems. Di ko aram kung magigulok ako, may irak ako duman sa mga estudyante kuya Nems. Kan Friday, pagpo na po baga kan Ibalong Festival. Diyan sa ampangan kan Ibalon kuya Nems. Now, diyan sa tulong karakter. Before pa magralaugan sa mga estudyante, naging introduction ito sa inyo, nagpapapicture, arag-arag kayo. Tapos, kang mapuna ko yan sumisa, mga quarter to 2 na ito, may nag-abot na tricycle, tapos may dala sa sound system. Tapos, syempre, tigta-try man kang operator ko yan sa iyang, ano nga po duman, ko yan sa pagfiestahan, baga, pag nasa barangay ka. Sa mga bapols, bapols, speaker na, so, ganyan kaya, ang apod na duman, speaker, dati kaya duman sa muya, ngayon sa Southern,
So nakapirang bapulos ngayon, dadarahon mo ngayon duman ngayon sa fiesta. Ano sa mga speaker po, tigtry niya ko yan. Mga quarter to 2 p.m. na yun. Ay ni mo ko yan sa mga aki. Pagkatatong so ibalong po ba? Ruluwasan ko yan sa mga estudyante duman sa sa eskwelahan nito. Kasi so nasa pinakataas po na building kan ibalong. Marisan ko yan. So may mga estudyante, may mga teachers dyan sa Ibalo na igwabaga sindaki smart TV, tapos may live coverage. Duman na nila tigpahiling ko yan na tapos pag ruluwas ka mga aki ko yan nadangog ko, nagaparakan ka, ibalong ha. Sabi kang sabi kan sarong aki duman, gusto ko man ngayon mama ngayon mag-watch. Alam na ngayon mga nagsasayaw-sayaw ngayon, yung babae baga ngayon mama na color green. Marisa na ko yan si Mumay, may hiling siyang mga video. Pero sabi nga ni ibaga kaya ni Secretary Angara, parte po yan kan ipigubusol kan DepEd na itong localization kainin pagtatao po ng importansya sa kultura, sa istorya, na dapat man po talagang na ma-preserve iyan. Kaya dakulang bagay na may mga hagyat lang. Kasi imagine po nindo, last year talagang manggigirabok ako yan sa street dance presentation kasi may hali sa Pulangi, may hali sa Tabaco and other areas po rin sa probinsya kan Albay. Maging sa luwas kan sa tuyang probinsya na nagpapartisipa rin. Pero ngunyan, tigtawan po nin oportunidad itong mga talento kan mga Legazpi. Ining 70 barangay kan Legazpi. Pig cluster po ninda ini, tanganing makabilog po tabi ini na grupo. And then ang seed money nga ni po uminabot sa 300,000 pesos. Tanganing nga, sabi naman ni Consejal Charlton Lahara, tanganing nga yang makapagprodusir sindanin magayon nga yan na performance and quality talaga po ngayon. Kaya mahiling tayan August 22 ikaw po tabi ng gigibuho na street dance presentation. Mga kasunod 21 mutya ng Ibalong, 22 street dance presentation, and then 23 yun na po ang closing activity, closing program po tabi kan Ibalong Festival 2026. And kasubago man, hali po ako dyan sa SMC Legazpi. Lansar na po itong measles, rubella, supplemental immunization activity o aning MRCA. Kung saan po tabi babakunahan itong mga aki na may edad 6 months to 59 months. Tanganing matawan po yung oportunidad na matawan man po sila ng proteksyon. Lalo na sabi kasubago ni Dr. Gomez, igwa ngaya o halang kaungian chance na magkaiga po kita ni measles outbreak. Kay puwan ta po, sabi nga ni kasubago kan alkalde ko yan ang mga aki nga sa siring ka na age group, day pa man nga kaaraman na, uy, taraman ka ngaya ikang parent. Uy, ngaya mama, darahon mo ngaya ako duman ngaya sa center nga, tama pabakuna ngaya ako. Dapat, itong mga magurang, mga guardian, an may siring po kaya na inisyatibo, tanganing masiguro po ang kaligtasan kan gabo. And imagine, digdi sa Bicol Vision, nasa 600,000 na mga aki, more than pangani po dyan ang target na mabakunahan. And digdi po sa Legazpi itself, nasa 19,000 mahigit po tabi. Aga, yao naman po sila dyan sa Ayala Malls Legazpi. Pero, igwa na po sila simultaneous pong pigigibo sa man ibabang parte po kan Legazpi City. Sa 70 barangay po tabi kan Legazpi. Pwede ka mo dyan magpasiring. Hanapon lang po nindoan sa indang official na schedule sa nasabing aktibidad. Ngunya na aldaw, nasa 42 po tabi na mga barangay and presenteng nagigibo po tabi ka na sabing pagbabakuna. Imagine nindo ang tanglay kan kan mga health workers na nag-iiskusar na magkabarakunahan po tabi ang sindong mga aki. And then sa aga, August 11, may 43 po na barangay. Sa August 12, 42 na barangay man po giraray. Sa August 13, 30 barangay.
And then sa August 14, nasa 22 po tabi na barangay. Hanapon nindo duman sa official Facebook page kang City Health Office. Dahil ang taduman po tabi na nakabugtak itong schedule kan pagpapabakuna. Kuno ari na o sa ina mga barangay, igo po ni na scheduled vaccination po kontra sa measles as in rubella. Sabi ni Ma'am Jan Estola, sabi na good afternoon po Ma'am Angel. Kay Sir Aiton Lausin, malamig na tanghali sa mga taga-Tulay na lupa, Camarines Norte. Happy Fiesta da po sa Kalangkawan Norte, Vinson, Camarines Norte. Si Ma'am Nitz Hakubarya, nakaantabay man po dyan sa may Tanza, Cavite. Naghihiling na tabi siya sa live ta. And then kay Sir Homer Realista Lola, sabi na happy Monday po ngaya tabi sa Sagabo. Sa mga naghahapot kan biyahe kan man iba-ibang mga sakayan pandagat, please refer po tabi sa official Facebook page kan Philippine Ports Authority. Dahilan po ta sindaan may ipigpapaluwas na abiso, manunggod po tabi dyan. And kung may hapot ka mo, pwede man itong hilingon sa indang official Facebook page. And then po tabi sa page kan mga Coast Guard station sa indo po tabi ng mga respektibong probinsya. Pero nahiling ko din sa official Facebook page kan PPO o PMO, PPA, Philippine Ports Authority. Igwa lang ki canceled trips as of 12 p.m. Kung digdi po sa Philippine Ports Management Office, ining Star Horse Shipping Lines Incorporated sa San Andres, Quezon via San Pascual, Masbate, pasisiring po sa Pasacao Port, and vice versa. Kasabay pa po ang Coast Shipping Lines, Pasacao, Camarines Norte, pasisiring po sa Mubo, Masbate, and vice versa. Paramihan tras po tabi na wara po iyan o kanselado ang sa idang biyahe. Siyempre, kaipuan po na masiguruan kaligtasan kan gabos na mga pasahero, pati na po itong mga crew members, mga crew ka ito po tabi na mga sakayan pandagat na iyan. Kaipuan na po na masiguro na ligtas ang gabos. Taday taaram ang sitwasyon dyan, and lalo na po kung maraot ang sitwasyon kan katubigan, lalo na po ang kadagat. Batiyon ko lang po nin happy birthday ang City Social Welfare and Development Office Head kan Legazpi City. Si Mama Cecil Arcilia nagsiselebar kan sa iyang kumplian yung una na pagkaaldaw. Mama Cecil, happy birthday po sa imo. More birthdays to come and ingat-ingat po permi. Kay Kuya King Reginaldo, nakaantabay man po una na pagkahapon. Dyan po tabi sa barangay Bangkaruan, Legazpi City. Ano po man Kuya Nems, pwede lang katang mag-suro-sereblagan po una na pagkahapon. Si Kuya Nems Flora sa Lado Technical, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan.